kino gitondo hari amajambo tugiye gusangira nayo nanje maze imisi nigako nizere ko umwe wese ari hano aza kugerageza gukuramwo iciwe. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Amen. Sinzi ko bibora bibashikira mukibaza ibibazo ugasanga sinzi ko hari abantu bahora babona emission ya Joyce Meyer ivuga ngo pourquoi Seigneur. Nibaza ko abenshi muri mwebwe muyizi canke mumaze kuyumva. Rero birashobora gushika hakabaho etape y'ubuzima umwana w'umuntu wese ashobora gucamwo agasanga ari karibaza ngo kubera iki jewe Mana canke kubera iki ibi biriko biraba kubera iki ibi wabiretse Mana. Rero iyo etape ishitse abenshi nkuko tubibona kuri Yobu bariko barabaza ibibazo Imana nayo mu bumana bwayo, Imana nayo muri souveraineté yayo hari gihitangazwa n'ingene umwana w'umuntu ayibaza ibibazo. Kubera yuko Imana ni Imana, ivyiyumviro vyayo bitandukanye kure cyane n'ivyiyumviro vyacu. We rero woshobora kuba umuntu afise amalimite, afise ahageza kananigwa, afise intege nke, ariko Imana yoyo ntiyigera ishikira kuri iyo etape. Imana ntiyigera igira intege nke n'umunsi wa rimwe. Bivuga ngo iyo ikintu cyose yakirekuye kikaba ntiba yihenze, kandi iyo ikintu cyose kiretse kikaba nta azar irimwo. Hariho umuntu la fois passée numvise abwiye uwundi ngo bonne chance, cyanda mwishura ntoya ntimubwire que Dieu soit avec toi, kubera yuko nk'abana b'Imana nta chance canke malchance ibaho. Uko niko je ndavyizera, sinzi nkawe muri kino gitondo. Reka dusome amajambo y'Imana ari muri Yesaya Yesaya 55 guhera ku murongo wa 6 gushika ku wa 11. Sinzi ko muri cabine technique bahatoye. Yesaya 55 ijambo ry'umutwe riravuga ngo ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'umutwe rivuga ngo ijambo ry'Imana, kandi Bibiliya yose ari ijambo ry'Imana. Sinobabesha ryarantangaje, ariko bisigura ngo aya majambo muri kano kanya ndiko ndasoma ntimuyafate nk'inyuguti zanditse muri Bibiliya, muyafate nk'ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Ku murongo wa 6 haravuga ngo nimurondere Uhoraho bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri hafi. Umunyavyaha nareka inzira yiwe, ugabitanya reka ivyiyumviro vyiwe, agaruke kuhoraho nawe aramugirira ikigongwe. Agaruke ku Mana kuko ikunda guharira. Kuko ivyiyumviro vyanje, umvirize ku murongo wa 8, ngo kuko ivyiyumviro vyanje atari byo vyiyumviro vyanyu, kandi inzira zanje atari zo nzira, kandi inzira zanyu atari zo nzira zanje, ni kuhoraho avuze. Ngo mbere nk'uko ijuru riri kure hejuru y'isi, niko inzira zanje, niko inzira zanyu n'ivyiyumviro vyanje biri kure y'ivyiyumviro vyanyu. Nk'uko imvura na sherege bigwa bivuye mu ijuru nibisubireyo, ariko bigatosa isi, bigatuma imeza ikera igahuma ivy'imbuto, n'uwurya ikamuha ivyo kurya, uko niko ijambo ryanje riva mu kanwa kanje rizomera. Ntirizogaruka ubusa, ariko rizoshitsa ivyo ngomba. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Aya majambo arakomeye bene data. Iyo uri kuribaza
bijya na biriya igituma bitagenda uku canke kuriya uba uriko wiyumvira mu vyiyumviro vyawe bito biri limite ataho bihuriye n'ivyiyumviro vy'Imana. Birashoboka rero yuko muri uko kwiyumvira kwawe guto habamwe amadeception, habamwe amadécouragement, habamwe kumva umenga Imana yaguhevye, habamwe kumva umenga Imana ntihari canke irasinziriye. Ariko Imana itubwiye ngo kuko ivyiyumviro vyanje atari vyo vyiyumviro vyanyu. Kandi yongeye kutubwira ngo nkuko imvura igwa ntigende idatoseje isi, niko ijambo ryayo ridashobora kuzira ubusa. Bivuga ngo nimba hariho icyo Imana yavuze, nimba hariho icyo Imana yakubariye ukaba uri kubona ibiri contraire yavyo, nimba hariho icyo Imana yakuvuze ko ukaba ubona umenga ibiriko birashika bitandukanye n'ivyo wari witeze, ntiwibaze ngo Imana yihenze, ntiwibaze ngo Imana yihenze, kubera ko wewe uriko wiyumvirira mu vyiyumviro biri limite vy'umwana w'umuntu, mu gihe Imana nayo ibona ivyiherezo tukiri mu ntango, mu gihe Imana nayo izi umwe wese ico yamuremeye. Haleluya. Reka dusome Yeremiya igice ca mbere umurongo wa 5. N'umurongo abantu twese benshi tuzi kuko n'umurongo uryoshe, sivyo? Sinzi ko wari ufise Bible y'icongereza, aca mfasha mfisomera iyo verse mu congereza. Ndiko ndaba hariya mu bajeune mu baririmbyi niho niteze ivyongereza vyinshi. Hari umuntu yabafise Bible y'icongereza hano? Vanina nta Bible y'icongereza. Reka badushirireho mu Kirundi hama turasoma mu congereza. Yeremiya gice ca mbere umurongo wa 5. Duhereye kuri verse 4 haravuga ngo nuko ijambo ry'Uhoraho rinza ko riti. Dusubiye kuvuga ngo ijambo ry'Uhoraho riraza riravuga. Amen. Nuko ijambo ry'Uhoraho riranza ko riti, ntarakubumbira mu nda nari ndakuzi, kandi utarava muri yo nari narakurobanuye nagushizeho kuba umuvugishwa nanje mu mahanga. Shaka musurinye ngo utaravayo nari narakurobanuye, utaravayo nari narakurobanuriye kuba umuvugishwa mu mahanga. Haleluya. Muri Bible y'icongereza handitse ngo I appointed you, nari narakunomye. Sinzi yuko muzi iyo hasohotse dufate nk'ubu bakavuga ngo habayeho amashangement mu butegetsi, bagasohora liste, ukaza wumva naka ministre des finances, naka ministre wa agriculture, naka ikiniki, baba ariko baragira iki? Ama appointment, baba ariko barahereza abantu ama responsabilité. Haleluya. Baba ariko barahereza abantu ico bajejwe muri iyo gouvernement, kandi umwe wese abafise iciwe kimuraba. Ntimuzosanga bavyanditse mu kivunga ngo turashizeho abaministre bashasha 10. Oya, umwe wese nica jeje. Haleluya. Nawe imbere y'uko uva mu nda ya mama wawe, haleluya, imbere y'uko uvayo, mu bisanzwe wamye mu vyiyumviro vyayo kuva kera n'imbere y'uko uja mu nda ya mama. Mugabo imbere ngo y'uko usohoka ukavayo, yari yaramaze kuguha decret canke icete kikunoma kuba ikintu kanaka. Muri Bible Kirundi bavuga ngo nari narakurobanuriye. Ni kubera yuko muri ministère canke mu bikorwa vy'Imana twagiye tubona kuva kera barobanuzwa amavuta. Bisigura ngo n'imbere kwayo mavuta bayagusukako, Imana yo yarizi icishaka kuzokora. Imana ishimwe cyane. Murahava mumbwira muti abarobanuwe
n'abakozi b'Imana bavuga ubutumwa, abapasiteri, aba evangeliste canke n'ibindi, ariko siko bimeze. Umuntu wese arafise ic'Imana yamurobanuriye, kandi abantu bose ntibarobanuriwe kuba abapasiteri, abantu bose ntibarobanuriwe kuba abakozi b'Imana mu nzu y'Imana gusa. Hariho ikindi kibanza Imana yaguteretsemwo iguhaye mission iri bien précis, ikurobanuye ivuze ngo jewe ndamwihweje Pasi, ndabona ko igihe kimwe ku myaka kanaka azoba ariko arafotora mu ishengero rya Abundant Life Church. Imana ikakwiyumvira imbere y'ukubaho, mu gihe wewe mu vyiyumviro vyawe kera ukivuka aho wavukiye utigeze ushobora kwibaza ko igihe kimwe uzoba uhagaze muri Abundant Life Church. Imana yari bizi. Haleluya. Imana ntiyigera yihenda, ibintu byose bigenda uko yabiteguye. Reka dusome mu Abaroma igice 8 guhera kuri 28. Nayo n'ayandi majambo tumenyereye cyane. Haravuga ngo kandi turazi yuko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ivyiza abahamagawe nkuko yabigabiye. Nshaka ngaha usurinye kuri iri jambo ryo munsi rivuga ngo abahamagawe nkuko yabigabiye. Abantu benshi barakunze kwitizira ijambo vraiment, ukazumva ngo byose ngo bifataniriza hamwe kungirira neza. Muri circonstance yihe, muri situation yihe ivyo bintu uri kuravuga ko vyafatanirije hamwe kukuzanira ivyiza? Ibi bintu bifataniriza hamwe kuzanira ivyiza abahamagawe bari mu mugambi w'Imana nkuko yawuteguye. Haleluya. Ceux qui sont appelés selon son dessein. Si Dieu ne t'a pas, nimba utarabona cyo wahamagariwe, nimba utaramenya umugambi w'Imana ku buzima bwawe, mwene data, vyose ntibiriko bikoraniriza hamwe kukuzanira ivyiza. Oya, iyi verse irafise abantu iri appliqué ko bisigura ngo nubwo vyoba bibi, nubwo uko ubona bisa ishusho bifise atariyo wari witeze, ukabuzi neza ko uhagaze muco Imana yaguhamagariye nkuko yabigabiye, nkuko yo nyene yabidesize. Apana igihe uvyuka ari mukiyumvira ngo je ngo mbona nkuye kuba umuririmbyi. Ni waburi hano nkuko Imana yabigabiye, akaba ari cyo kibanza yakugeneye kubamwo, ibikubako vyose bifataniriza hamwe kukuzanira ivyiza. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Naho ntobikora neza, naho bamwe bobigaya mu vyiyumviro vyabo atari vya vyiyumviro vy'Imana, jewe nkaba mpagaze mu c'Imana yavuze ko nzoba, nkaba mpagaze muri appointment yanje naronse imbere yuko mva mu nda ya mama, vyose bikoraniriza hamwe kunzanira ivyiza. Sindindira ko mubitahura, sindindira kuronka validation y'abana b'abantu, kuko ivyiyumviro vy'Imana birarengeye cyane ivyabo. Izi kigomba kuri jewe, izi aho ingomba, izi ko n'ivyo ndiko ndakora biriko bija muri uwo mugambi. Mushobora kubona ndiko nca muri sud mwibaza ngo nari nkwiriye guca muri nord, ariko Imana ikabizi ngo nateguye kumucisha muri sud kugira ngo ndamuzungurukarisha igihugu cyose ashike muri nord. Iyaba umugambi w'abantu umeze nk'uw'Imana, Abanyisirayeli ntibari kugenda imyaka 40 ahantu bari gushobora kugenda iminsi ngo 11 niko batubwira. Iyaba umugambi w'Imana usa n'uw'abantu, teme y'uno munsi turavuga ngo ivyiyumviro vy'Imana si birengeye kure cyane ivyiyumviro vyacu, kandi umugambi w'Imana niwo mwiza kure niyo gusumba imigambi yawe.
nta muntu ndazi ko aha muri kino kibanza twicaye abenshi turafise amaproje, abenshi turafise imigambi, turaplanifya ngo jewe ngo uyu mwaka muri 2025 hamwe n'umuryango wanje tuzoba twimukiye mu gihugu ca Canada. Aha turi dufate muri 2022 ukaca utangura les procédures zose zikenewe kugira ngo bikore, sivyo? Iyo ni imigambi yande y'umwana w'umuntu. Kubera ko kumbure mu vyimviro vy'Imana muri 2025 muri kimwe yakuremera hari hahandi hantu bagukeneye atari muri Canada. Nkuko hashobora kuba hari umugambi w'Imana muri ico gihugu kuri wewe muri uyo mwaka. Rero niyo wabona integuro zawe zitagenze nkuko waziteguye, ijambo ry'Imana rikaba rivuga ngo vyose bifataniriza hamwe kutuzanira ivyiza kuba yahamagaye nkuko yabigabiye. Ukabuzi neza ko wahamagawe, ukabuzi neza kuri muco wahamagariwe, umenye ngo umugambi w'Imana niwo mwiza gusumba imigambi yawe. Imana ishimwe cyane, ubinezereregwe. Haleluya. Aha rero nashaka vraiment gufelicita abantu bose baronse selection ya green card ngaha vraiment muri abundant. Nukuri tuzobanezerererwa, tubasezere, tubagumbire, it will be fine. Nagomba rero kuremesha no kubwira ngo wewe utayironse rikaba ari injuro rya kabiri canke rya gatatu canke rya gatanu, akaba ari kw'Imana yabigabiye ikikurema, naho uzogira ku nshuro ya 11 uzogenda. Ariko igihe nikiragera, ijambo ry'Imana rivuga hajya ngo vyose izobishitsa igihe cyavyo kigeze. Haleluya. Nikorera muri gahunda zawe, irafise gahunda zayo, irafise uko wewe ikubona n'ikigukeneye ko muri kano kanya. Nikorera muri programe zawe kuko ivyiyumviro vyayo birengeye kure cyane ivyiyumviro vyawe. Kumbura igihe cawe cyo kuja aho hantu ukahaba amahoro ukahanezerererwa siki. Kubw'ivyo rero kubera yo ibona ivyihereza irakurindirije, kandi vyose bifataniriza hamwe kukugirira neza nkuko yabigabiye. Imana ishimwe cyane. Reka tubandanye ngo kandi turazi yuko kubakunda Imana vyose bifataniriza hamwe kutuzanira ivyiza abahamagawe nkuko yabigabiye. Tuce tubandanye rero muri ico gihe ukiri muri ivyo wewe biriko birakuzanira ivyiza, haba hariho abandi bantu batabitahura, sivyo? Haba hariho abandi bantu ko baravuga ngo ngo yo nguje twari tuzi ko ari umukozi w'Imana vraiment ngo asenga, ngo none ngo Imana iramwimyiyiviza, baba baharabo. Haba hariho n'abandi bariko baravuga ngo ubu rero ngo ariko arondera kuja hehe, ngo niyo kwicara ngaha ngo akarondera icyo akora. Bisigura ngo haba hariho abandi bantu bariko baragupangira imigambi. Iyo migambi yose ntahihuriye n'ivyiyumviro vy'Imana, kuko ivyiyumviro vy'Imana biri kure cyane, kandi nta kintu na kimwe Imana yakuvuze ko kitazoshika ku munsi wacu. Imana ishimwe cyane. Ivyo yavuze vyose bizohagera. Igihe rero ukiri muri ivyo, reka ndakwereke kuri 29. Igihe abantu bakiriko baratabitahura ngo kuko abo yamenye kera yarabatoranije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abimfura muri bene se benshi. Bantu b'Imana, gushushanywa na Kristo ntabwo ari gusa yangana gusa. Hariho igihe cyo kubaza Imana ngo data n'igiki kikumpebesheje. Gushushanywa na Kristo suguca mu munyenga gusa, sugutambukira mu mazi gusa. Oya, hariho n'igihe cha Satani amujana mu bugaragwa akaja kumugeragerezayo. Umuntu atarageragezwa ngaha ntiyaragera kushushanywa na Kristo. Umuntu atarahura n'ikigeragezo na kimwe mu buzima bwiwe
ishusho yiwe ntiharagera kwisa ya Kristo. Kuko urumva nivyo dutegerezwa gucamwo n'ama etape ategerezwa kudushikana ku ishusho rya Kristo. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero handi nkunda vraiment ngo abo yatoranije kera rero yarabahamagaye, abo yahamagaye yarabatsindanishirije. Muri Bible y'igifaransa haravuga ngo ceux qui ont été appelés selon son dessein, il les a justifiés. Haleluya. Bantu b'Imana nibikeneye ko tugenda turisigura. Ngo bugeje ngo naho ubona ngo atamodoka mfise, ngo ni periode vraiment ngo y'ibitoro ngo naciye mba ndayibika. Vugisha ukuri yuko wayigurishije harateye ubukene biragorana. Tu n'as pas besoin de te justifier. Kubera ko ivyiyumviro vy'Imana kuri wewe bitandukanye n'ivyiyumviro by'abantu bashobora gutahura. Naho wijustifia nibaza kuvyumva baraza gusigara baragutwenga. Ariko ab'Imana yatoranije ikabahamagara irabajustifia. Mu gihe uri kuraca mu bihe abandi badatahura bakavuga ngo ngo yana ngo none ngo ujya ntaye Papa Celeste burya ngo twumvise ngo yaba vy'ukuri ngo yari umukozi w'Imana nkuko abivuga, ngo atanga ngo amadime ngo agatangira ngo na parcelle ngo imodoka yiwe boca bayigonga. Imana iratujustifia. Imana niyo yonyene yo gutanga réponse ku by'abantu batariko baratahura muri uyu mwanya. Nimwibuke Yobu, abagenzi biwe barageze ahantu bamubwira toya nta mugororotsi yoshikirwa n'ibintu nk'ibi, ahubwo heba utuki iyo Mana uwo nimengo n'umugore we bimubwiye ngo urabe yuko wopfa umupfa. Umuntu azokubwira mwene ayo majambo uzomubwira uti umucunguzi wanje ni muzima, no ku munota wa nyuma azohaguruka. Haleluya. Kubera ko uwo mucunguzi wawe arazi ivyiyumvira kwiyumvirako. Uwo mucunguzi wawe arazi igituma utegerezwa guca muri iyo nzira. Uwo mucunguzi wawe arazi igituma utegerezwa guca muri iyo mibabaro, kugira ngo intahe yawe izifashe benshi, kugira ngo intahe yawe, kugira ngo ubwiza bwawe, haleluya, uzokayangane gusumba. Kuko harabandanya havuga ngo abo yahamagaye yarabatsindanishirije, abo yatsindanishirije yabahaye ubwiza. Haleluya. Iyo uciye mu bihe udashobora kujustifia mu bana b'abantu, iyo uciye mu bihe ahari Imana yonyene yo kugusigura, abantu badatahura ubushomeri bwawe kandi warize amashuri, iyo uciye mu bihe abantu badatahura ko wahevye kwiga kandi ufise imiryango yari gushobora kukurihira amashuri, iyo uciye mu bihe aho abantu bavuga ngo mbega ujya mukobwa ngo ko asenga cyane ko atararonka umugabo, iyo uciye muri mwene ivyo bihe ukabuzi neza kuhagaza aho Imana yaguhamagariye, ukabuzi neza kuri muri appointment yawe uri kurayikora, ukabuzi neza yuko ibiriko birakubako ataruhara na rumwe ubifisemwo, ahubwo ari projet z'Imana ku buzima bwawe, uzohora uvuga uti igihe canje muri uyu mwanya ndiko ndabicamwo Imana iranjustifia, muri kino gihe ndiko ndabicamwo Imana irantsindanishiriza, muri iki gihe ndiko ndabicamwo Imana irereka bikwiriye kwereka impamvu. Ariko inyuma y'ivyo bihe vyose hariho ubwiza mbikiwe. Inyuma y'ivyo bihe vyose nkaba ndi muri uwo mugambi w'Imana, hariho ivyiza mbikiwe. Bene data, ibi ndiko ndababwira ntivyoroshe, ntivyoroshe, ariko ico no babwira nuko nta jambo na rimwe Imana yavuze rizosubira kuri yo ritagize ico rikoze. Nimba hariho ico Imana yakuvuze ko, birindira uzobibona. Nimba hariho ico Imana yakubariye, birindira uzobibona. Kandi nimba yaraguhamagaye nkuko yabigabiye, izokujustifia.
kandi nimba iriko irakujustifia izoguha ubwiza igihe kigeze. Imana yacu ni nziza cyane. Haleluya. Nashaka kubwira umuntu ari hano muri kino gitondo, tuve mu bigari. Sinzi ko abajene mutahura ico arico ikigari. Tuve mu irigara, tuve mu kigwi c'abandi. Wewe Imana ntikubona nka Yves Patience wo kwa Naka, ari muri groupe de louange muri Abundant Life gusa, ariko irakuzi mwizina. Imbere yuko uva mu nda ya mama wawe yari yaraguhaye appointment, kandi uwo muhamagaro iri nyuma yawo kugira izo ushikane kwiherezo ryawo. None ni gute mu gihe uri umuntu unique, afise appointment yiwe izwi, afise umuhamagaro uzwi? Umuhamagaro wa Yves ntusa n'uwa Blaise, naho bose arabarongozi ba louange ngaha. Umuhamagaro wa Yves ndi sûr ntusa n'uwa Vanina, naho bose baririmbira Imana. Kubera yuko umuntu umwe wese mu maso y'Imana ari unique, imuzi mwizina ryiwe, imuzi dans les détails. Biratangaza rero ingene mu kumenya ingene Imana ikuzi ku giti cawe, wifatanya n'ikigwi kanaka kiriko kikubwira ngo ibi ntibimeze neza. Mbega ico kigwi nico kizi ivyiyumviro vy'Imana ku buzima bwawe? Mbega abo bavyeyi bawe nahari abavyeyi bawe wibaza ko bazi ivyiyumviro vy'Imana ku buzima bw'umwana wese bavyaye? Naho twobasengera duhishurirwa gace, tukerekwa ivyijiji vy'umugambi w'Imana ku buzima bwanyu. Ariko Imana irazi impamvu. Uno munsi nari ngaha mu gatondo ka kare kubera ko famille yacu ariyo yari mu masengesho. Ndahashitse ngaha anye twari sanse kuza hakiri kare gusenga, nzasanga umwe mu bana banje nihari. Ntiyarayaha, ntiyazananye n'abandi mu modoka, yafashe bus zibiri arashika. Shitse nabajeje papa we ntimbega ko yizanye utazananye vyagenze gute? Ngo ntiyatubwiye impamvu. Se nta mpamvu azi yatumye umwana desida gushika ngaha saa moya, gikorane gitangura saa 2. Biravuga ngo n'umuvyeyi wawe agukunda cyane, nimushobora kujana muri destiny yawe, nimugenda mufatanye, ntashobora kugusuguma ngo agushikane. Ni wowe umenya igihe cyo guhaguruka ukavuga ngo ivyanje ndagiye kuvyakira. Ni wowe umenya igihe cyo guhaguruka ukavuga ngo banshigikira batanshigikira, ngiye gushitsa icyo Imana yavuze ku buzima bwanje. Haleluya. Imana niyizi impamvu yahamagaye umwe wese, niyizi ico yamuhamagariye, niyizi aho ishaka kumushikana. Ivyo vyiyumviro rero vy'Imana ku buzima bwacu ibishira muri wewe kugira ngo ubigenderemwo. Haleluya. Ni hahandi ijambo ry'Imana rivuga ngo ivyo nabaremeye kera kugira ngo mubigenderemwo. Ngo nzi ivyiyumviro mbiyumvirako si ivy'ivyago ariko ni ivy'amahoro, vya bindi nakuremera kera kugira ngo ubigenderemwo. Urindiriye iki kugira utangure kubigenderamwo? Mbega urindiriye ko abajene bose muri Abundant Life Church bavyumva? Ntimuzovyumvira rimwe. Wowe urashobora gutangura ukavyumva, hanyuma ukabigenderamwo, abari inyuma yawe bakagukurikira kugira ngo nabo bagendere mu vyaba Imana yabaremeye, kuko ivyawe ntibisa n'ivyabo. Imana ifise umugambi uri presi ku muntu umwe wese hano. Imana ishimwe cyane, kandi imigambi y'Imana ku buzima bwacu irengeye kure niyo imigambi yacu, kuko yo izi ivyo yibwira kutugirira ngo idushikane kwiherezo ryiza. Bantu b'Imana, urashobora gusanga mu maproje yawe ya misi yose eternite wayibagiye.
wibagiye ko umunsi umwe uzopfa kandi kukeneye kubaho ibihe bidashira, ukaryoherwa muri kano kanya gato dufise mw'isi. Yari turi mu masengesho nibutse umuntu twahorana kera, nibuka inkuru yahora dutera, bimwe mu nkuru yadutera. Yari afise vision, yari umuntu afise vision nini, yica ashaka kuba mu buzima bwiwe, yica ashaka gushikira muri kino gisagara. Hari igihe wamubaza uti uno munsi ko bitakunze kuza muri serire canke iki, atoya nari muri ibi n'ibi n'ibi, kandi ukumva ko ivyo bintu ari ibintu binini ku buzima bwiwe. Uyu mwanya ndiko ndabavugisha ntagihari. Ivyo bintu vyose vyari vyiza cyane yashaka gushikako, ibindi ntavyo nzi. Mugana shaka juste kubabwira ngo mu migambi tugira tukiri hano mw'isi twame twibuka ibihe bidashira, kubera ko ibihe bidashira biraturindiriye, nta hantu na hamwe tubisigira, biraturindiriye twese. Kera nahora nzi ko hataha abantu bakuze, ntarabona umwana wo muri Sunday school, twari tuzi hano atashe yangana n'abana bacu. Ico gihe menya neza ngo eternite umuntu umwe wese imwegereye uko adashobora kuvyibaza, kandi umwe wese imwegereye ku giti ciwe personnel. Nico gituma kugendera mu kigare bene data n'ugutakaza igihe, kurindira ko abandi mu vyumva co kimwe n'ugutakaza igihe, kurindira ko abandi batahura ko gushika mu nzu y'Imana sambiri top canke moi, kuko naciye ntahura naho batambwiye igituma yabikoze, naciye ntahura. Ni kenshi hasigaye nk'iminota 15 tubona umenga turacerewe, tuba turi muri stress yo kuzinduka. Ngire yavuze ati je wi stress sinzo kwama ngendera mu kigari cy'umuryango wanje, Imana izombaza ku giti canje ryari nashitse kuri eglise. Ntavyo nzi, ndaza kumubaza neza mpinyisho. Ariko ntugendere mu kigari. Ikindi naco ntugendere muri facilité, ntugendere mu vyoroshe, ntugendere mu vyoroshe. Hariho igihe kimwe ababene data ngaha bahora avuga ati twene dushora kuririmba ibikorane bibiri tuba tunyotewe. Ico gihe Imana iradushoboza bamwe bamwe bakaronka ifanta après culte ya mbere, mugabo ntiyatanze umunezero muri groupe de louange. Haragera igihe ikugwaho, babandanya gukorera Imana atafanta atanamazi. Nico cari igihe bagezemo, gushika Imana ihagurukije umuntu hana ati nshaka kubaha amazi. Ajya amazi se shengero riyabaha, hariho umuntu umwe ayabaha. Bivuga ngo hariho igihe cyawe cyo kugendera mu bugaragwa n'abandi bantu ntibabibona. Hari igihe cyawe cyo kutunganywa kugira ngo ushikire ishusho ya Kristo. Ntuzogwane n'ico gihe, ntuzorindire ko abantu bagitahura ico gihe. Menya ngo si je suis appelé selon le dessein de Dieu, nimba narahamagawe nk'uko Imana yabigabiye muri iki gikorwa ndiko ndakora, Imana iri mu ijuru iranjustifia, Imana irantsindanishiriza, kandi hagati aho hari ubwiza budasanzwe bundindiriye. Imana ishimwe cyane. Reka turabire hamwe ibintu bitatu bidufasha gutahura canke kumenya ivyiyumviro vy'Imana ku mugambi wanje, ku umugambi w'Imana kuri wewe, ivyiyumviro vy'Imana kuri wewe. Hariho abajone bakunda kumbaza ngo mbega ni gute umenya ico Imana yaguhamagariye, mbega ni gute umenya destiny yawe. Ariko
ivyiyumviro vy'Imana bitandukanye n'ivyacu. Haleluya. Kandi ivyiyumviro vy'Imana biragoye gutahura. Ivyiyumviro vy'Imana ni binini cyane. Amasezerano yayo n'amasezerano ari eternel. Niwe ushaka kuyumva muri entre parenthèse ya buno buzima bishobora kutagukundira. Reka rero turabe amapoint atatu. Icambere, ni kureka ijambo ry'Imana rikarongora ivyiyumviro vyacu, niho tuzogira ivyiyumviro Imana ishaka ko tugira. Reka dusome Abaheburayo 4 guhera ku murongo wa 12 gushika ku wa 13. Haravuga ngo kuko ijambo ry'Imana ari rizima. Haleluya. Igituma ijambo ry'Imana ari ryo ridushoboza gutahura ivyiyumviro vy'Imana ngo nukuko ijambo ry'Imana ari rizima. Ijambo ry'Imana si nyuguti. Ijambo ry'Imana c'est la vie. Riravuga, rirafise umunwa, riravuga ijambo ry'Imana, rirafise ijwi. Niwaryumviriza uzoryumva. Fise umwana muto yamambwira ngo je suis fâché contre Dieu, ngo il ne m'a jamais parlé. Rero nkaca ndamubwira nti ushaka kumva Dieu te parler, genda usome Bible. Ngo je ne sais pas lire. Ngo il doit me parler ngo aho tuvuga ngo pour l'écouter. Nambwiye nti va prier, va demander Dieu de te parler aho tuvuga. Ijambo ry'Imana rirafise ijwi, uri kurarisoma urashobora kumva Imana iriko iravuga. Ngo kuko ijambo ry'Imana ririzima, rifise ubukuba, rifise ubugi buruta ubw'inkota zose, rikinjira naho ritanya ubugingo n'impwemu. Ijambo ry'Imana ryagushitsemwo neza, rirazi gutandukanya ivy'umubiri n'ivy'impwemu biri muri wewe. Rifise ubugi, rirakarishe. Ni jambo riri capable kugushika hahandi wewe udashobora gushika muri wewe. Rigatanya ingingo n'umusokoro, risuzuma ivy'umutima wiyumvira ukagabira. Haleluya. Ijambo ry'Imana niryo risuzuma muri wewe ivyiyumviro vyawe. Rimaze gusuzuma ivyiyumviro vyawe, rikakumenyesha ko bihwanye n'ivyiyumviro vy'Imana canke bidahwanye n'ivyiyumviro vy'Imana. Kubera ko riravuga. Ushobora kwibwira ngo uno munsi ukavyuka wiyumvira ikintu kanaka utegerezwa gukora kandi utegerezwa gushikako. Mugabo vyuka mu gitondo muri culte personnel ugasoma ijambo utari wateguye gusoma. Bamwe barafise urutonde rwo gukurikiza ingene basoma ijambo ry'Imana, igitabo kimwe akagiheza cyo muri Ancien Testament kaja muri Nouveau Testament. Abandi nabo bakagira abracadabra, akugurura ahaguye akaba ari haca soma. Ndababeshe siko bimeze. Ugasanga aho hantu wagize gutyo ukagira gutya pa hakubwiye ibintu vyawe, ukaca usigara uratangara ukavuga uti aya majambo bigenze gute ngo aba ariyo ngwako muri kino gitondo. Ubuho biranoroshe, urahunga gusoma ijambo ry'Imana ukaja kuraba amastatu y'abantu ugasanga hari ku ijambo ryawe kuri ayo mastatu. Ntaco tuzireguza bene bantu b'Imana. Ubu unye Imana iragucunga ikakuvugisha naho wari wayikwepeye utarushaka kwikuvugishiriza. Cyangwa ukugurura akaririmbo mu radio kanaka utaruzi ko ariko kagira kavuge. Ijambo ry'Imana rirafise ububasha bwo kutwereka ivyiyumviro vyacu, rikatwereka ko bitandukanye canke bihuye n'icyo Imana iriko irakwiyumvirako. Imana ishimwe cyane. Ikindi kintu ca gatatu kidufasha gutahura ivyiyumviro vy'Imana ku buzima bwacu, ica kabiri, ni kureka mpwemu yera akaba ari waturongora. Muri make iyo wumviriza mpwemu yera
umenye icyo Imana ikugombako. Reka dusome Abikorinto ba mbere igice cya 2 guhera ku murongo wa 11 gushika ku wa 16. Abikorinto ba mbere igice cya 2 guhera ku murongo wa 11. Ngo ninde mu bantu azi biri mu muntu? Ninde mu bantu azi biri mu muntu? Nk'ubu ninde yombwira icyo ndiko ndiyumvira muri uyu mwanya? Muzi ko mushobora gusanga ivyo ndiko ndavuga bidahuye n'ivyo ndiko ndiyumvira. Bihora bibashikira. Ugasanga wari kuvuga iki, mugabo wari ko wiyumvira iki. Ninde mu bantu azi biri mu muntu atari impwemu yiwe iri muri we? Niko n'ivy'Imana biri. Haleluya. Uko ata muntu amenye ibiri mu muntu atari impwemu yiwe iri muri yo, niko n'ivy'Imana bimeze. Nta muntu ashobora kumenya ibintu vy'Imana atari impwemu w'Imana abimuhishuriye. Abantu mukunda kwimburukana mpwemu yera, birashika ukumva mpwemu yera guhera mu gatondo aguma kubwira ivyo udashaka kumva. Ukumva mpwemu yera aguma kubwira ibiri contraire n'ivy'impwemu yawe iri kiravuga. Ukumva mpwemu yera ariko arakubwira ngo aho hantu ntujeyo, kandi aho hantu ntujeyo. Ngo none ko bantumiye kenshi nubuzwa niki kujayo? Ngo ariko vraiment ngo ujye muntu yantumiye nanje mpora ndamutumira muri eglise wacu, ngo kandi aramaze kuza, ariko mpwemu yera ariko arakubwira ngo wewe ntujeyo, kubera ko mpwemu yera afise ivyiyumviro birengeye ivy'iwawe. Arazi neza amadanje n'ama obstacle yose muza guhurira hajya hantu, ariko ukacubwira mpwemu yera ngo ya gujyo ni dini vraiment ngo ry'abaporoti ndagiye. Bantu b'Imana, twige kumviriza ijwi rya mpwemu yera, kubera ko ivyiyumvira Imana itwiyumvira ko impwemu yacu nishobora kubimenya. Iri tellement petit, impwemu yacu iri limite, nishobora kumenya ivyiyumviro vy'Imana ku buzima bwawe. Mugani wereka mpwemu w'Imana kakurongora, ushobora kuzogendera mu vy'abandi babona nk'ubujuju, ntacyo bitwaye, Imana izokujustifia. Ushobora kuzogendera mu vy'abandi babona nka integrisme, kuko benshi ariko bavuga. Twese twifuza kuba abakristo baba modere, kugira abandi bantu baturavye bavuga ati urya ntakavya. Ariko ni waje kwijustifia kugira ngo bavuge ko udakavya, ugasanga uretse gukora ivyo mpwemu yera ariko arakurongoramwo, sindakubesha urazimira. Ukwiye kumenya ico mpwemu yera ariko arakubwira wewe ku giti cawe, niho uzogendera mu vyiyumviro vy'Imana ku buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Ngo ninde yomenya ibiri mu muntu atari impwemu iri muri we? Mbega none ninde yoca amenya ivy'Imana atari impwemu y'Imana? Ngo ariko tweho ntitwahawe mpwemu y'iyi si. Mwari muzi ko isi ifise impwemu? Ngo umwe ngo murakunda kuvuga ngo ibi ni ivy'isi, ngo ibi ni ivy'isi, ngo ibi ni ivy'isi. Ngo none ntituri mu isi, ngo mushaka tuce tubaho nk'abatari mu isi. Turashobora kuba mu isi ariko tutagendeshwa n'impwemu y'isi. Imana ishimwe cyane. Ngo ariko twahawe mpwemu ava ku Mana kugira ngo tumenye ivy'Imana yatugabiye. Haleluya. Kugira ngo tumenye les projets z'Imana ku buzima bwacu. Izo ntushobora kuzimenya mu gihe ukiri kurarongorwa n'impwemu y'isi. Ubanza kwemera ko iyo mpwemu y'isi itakurongora. Ngo bakizwa vraiment murakavye ngo ibintu byose ngo mubishira mu mpwemu. Ariko n'isi irafise impwemu. Nani gute ibintu byose tutobishira mu mpwemu, n'isi ubwayo ifise impwemu yigendesha. Hajya ukora ku kazi harafise impwemu yaho. Ijya business urimwo irafise impwemu yayo yigendesha. Hajya mukora, hajya mwiga
hose harafise impwemu kubera ni mwisi kandi satani ntasinziriye ariko arakora nk'umukozi wo kwisaha ya nyuma. Isi rero impwemu y'isi iri kiragerageza kudomina impwemu y'Imana iri muri wewe. Ni utareka mpwemu w'Imana ngo akurongore uzosanga ugendera muri mpwemu y'isi. Kugira ngo mpwemu w'Imana akurongore nukuba wamuhaye umutima wawe. Kenshi abantu barakunze kwiyumvira ujye umuntu avuga nabi vraiment kuraza kubwiye ijambo kuvuga nabi cyangwa ukaza wumva ngo ujye arihoreye ibiri ndani mu mutima w'abo bantu babiri ntavyuzi nabo nyene ubwabo hari igihe batabimenya bikabatangaza. Umuntu wahora ubona umenga ni mwiza umunsi umwe arashobora kugusohorera ikintu ukavuga uti ndatangaye sirenze ko yokora ikintu nk'iki. Umuntu yahora ubona umenga ni mubi kubera ko ivyiyumviro vyawe vyamushize muri kategori y'ababi nkuko wowe ubidefinisa, umunsi umwe akawukorera ikintu ngo ngo vyavure ni nakayakoze iki. Kubera yuko ibiri mu mitima yacu ntitubimenya ntitubimetriza, ariko ikintu kivyerekana nibisohoka hanze. Reka dusome Zaburi ya 139 umurongo wa 23 n'uwa 24 kugira ngo umenye neza ko impemu y'Imana iri muri wewe, kugira ngo ugire ivyiyumviro vy'Imana. Umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo Mana nsuzuma umenye ivy'umutima wanje uncace umenye ivyiyumviro vyanje. Umva turasaba ubufasha Imana kugira ngo abe ariyo iza itugirire evaluation y'ibiri ndani mu mitima yacu, kuko ibiri ndani mu mitima yacu ibiri mu mutima wawe ushobora kwibaza ngo ni vyiza mugo ugasanga bitandukanye n'ivyiyumviro vy'Imana ku buzima bwawe. Nico gituma igihe cyose bidusaba ko duhamagara Imana ngo yo nyene bari yiducaca idusuzume imenye ivyiyumviro vyacu. Tubandanye kuri 24. Urabe yuko hari inzira y'ibibi yo biri muri jewe undongorere mu nzira y'ibihe bidashira. Haleluya. Iri jambo riratwereka neza yuko nimba hari inzira y'ibibiri muri wewe, iyo nzira ntirikira kujana mu nzira y'ibihe bidashira. Iyo nzira irafise ahandi hantu irikira kujana, irikira guhushisha eternite. Kandi we nk'umwana w'umuntu ntubimenya kuko ivyiyumviro vyawe ni bito ku vyiyumviro vy'Imana. Nico gituma dusaba ubufasha Imana, bisigura ngo birasaba kusenga ukabwira Imana uti ndazanye umutima wanje, ni wowe uzi gusumba uko ndawuzi, wumpishurire. Nindamaze kubwira Imana ngo imuhishurire wenyene uko ameze, cyangwa igihe cyose wa muri Mana aba bantu tugira dukorana iyi business sindabizeye, ndakwinginze ubampishurire, bagaragaze Mana, aba bantu bagaragaze. Uramaze gusenga ubwira Imana ati Mana ngaragaza, nyereka jewe ingene meze, nyigisha ububi bwanje, menye kurondera ivyiza vyawe, nje mu nzira y'ibihe bidashira. Ikintu cica abantu benshi hari ikintu citwa introspection, kwiyiga wewe nyene, intro, kwimenya wewe nyene. Abantu benshi bazi ko bagororotse, abantu benshi bazi ko ari abana beza, abantu benshi bazi ko batwenga neza. Hari igihe twe tukuraba tukabona ntiwatwenze, ukibaza ngo watwenze. Abantu benshi bazi ko ari abanyakuri, ko jewe sinkunda umuntu ambeshera ndumunyakuri. Ivyo ni wowe ubizi. Ivyiyumviro vy'Imana bitandukanye kure n'ivyiyumviro vyawe. Genda uyegera ikwereke wowe wa vrai. Niwe mara kumenya wowe wa vrai uzoheza umenye ingene wikosora. Ariko bene data, ico nkundira Imana ni iki?
umwe wese kuri twebwe iramufise ko umugambi, irazi ico yamuremeye. Naco bitwaye aho uri kuraca muri uyu mwanya, naco bitwaye situation ivyo ziriko zirakwereka. Menye neza ngo ijambo Imana yakuvuzeko nirishobora gusubira iyo ryavuye ridakoze ico Imana yaritumye. Bishobora kuzotwara imyaka 40 wari kuhagenda iminsi 11 kubera ko ikiri kiraguhingura ngo ugire ishusho nk'iya Kristo, ariko bizoshika. Haleluya! Ariko bizoshika, ntibizoteba, kuko amasezerano yayo arahamye n'ay'ibihe bidashira.